wngthung hinwi je chithi rio hinwi newspaper o kasamani, abono twiwi ang norokni thani kisa kok phirokmung hai khe ba kok sanani muchungkha. Tamo hinmale o jaga potrika hai khe ba newspaper o je swimani disqualified wngkha hwnkhe MLA podni disqualified jodi no Brishaketu wngkha hwnkhe bo by election, simnao by election wngkha hwnkhe bo a jagani candidate wngwi manya hinwi je kok swijak tongmani. Bini o jaga potrika o kokbo swikhe uchakangkhi, mane ang teibo kuchugo kana muchungjagwi bini resignation riwi o jaga bo vote-o bwchana muchungjago hinwi je swimani kok. Ang omoni o potrikani kok phirokmung se rinani thango. Abo wngkha ang resignation rimani, ang election no teisa bachaphinai, ang a pod no pod manphinai, a naharmung, a uansukmung uansugwi ang resignation riya takhuk tei bukhuk song. Ang resignation rimani karon bar bar ang saka, ani family problem, family mane ani party IPFT ni, jephuru ang party IPFT khwlaio, ani Simna division tei sara Tripura party IPFT, abono ang family hinwi uansukmani. O family hai khe o family problem, abono ang family problem hinwi ang ma saka. Tini potrika nugwi kwbangma netarok IPFT ni abono share khailaikha, post khailaikha je MLA Brishaketu Debbarma, Brishaketu Debbarma phainai by election o Simnani hoite tei ma bachaliya election o. Abono nugwi belai kheno tongthokjaklaimani hai ang nukjakha, karon share khaimani ta sachiri. Tei a share ni yagulo bui kwbangma lukurokno je swio a jaga IPFT ni MLA tongmani Brishaketu, bini kunu quality kwrwi, qualified borok ya, bo agi CPM ni nokni borok, omo hai rok khai tei jora phaisukya sanino MLA yakarwi rikha, bo matured ya rok hinwi swimarok ang nukha. Do takhukrok, bukhukrok wngwino manna ani maturity kwrwi. Hai phano ang maturity kwrwi phano ang dophani ani thani kwrwi phano wngwi mankhwna. Phiya hai phano ang dophani bagwi ang post yakarmani, ang dophani samung khaina hinwi se bubagrano logi rinani phaimani. Tini a jaga angno ang MLA wngphinai, a uansukmungrok uansugwi le ang MLA ni resignation riya. Mankhamung ang bo tei 18 mas MLA aram khai chawi MLA ni joto sujug subida tongmani naharwi use khlaiwi tongwi mankhamung. Aboni pore ang bubagra logi phaiwi mankhamung. Tam tongba. Phiyaba ani naharmung, ani Tiprasa rokno ang kok rijak tongmani election ni swkang je uansukmung, je ideology no twiwi chwng bwswkang agokmani, a jaga tam nukjak hwnkhe chwng thangnai jora rogo, kwbangma jora rogo chwng Delhi rogo thanglaimani, ang nijibo thangjak. Tipraland ni kok khwnaya othoba Tipraland ni kok kwrwino hinwi mano. Aboni bagwi ang khao uansukha, o jaga je kok rijak tongmani, je kok riwi chwng yapri selaimani, je ideology o chwng himlaimani, a ideology o IPFT kwrwini bagwi ang tini IPFT tei ani puila ang MLA yakarkha. Amo bai ani khao kunu dukho, hai khe ba khao kunu omo hai chongjak kwrwi je ang MLA yakarmani pore angno by election o teisa prarthi wngwi angno MLA wngphinai, a naharmungrok ani thani kwrwi. Norok swngna hwnkhe swngwi nai mano je Simnani kwbangma leaders rok tongo je ang IPFT ni MLA bachadi hinphuru bo ang MLA ega politics khainani ani kunu naharmani tong kwrwi, aphuru bo ang bachanani gosiya. Hai phano Tipraland no hamjakmani bagwi ang aphuru yapri sekha, yapri sewi chwng Simnao kunu bosoro phano CPM no harwi mannai omo hai candidate chwng nukyani bagwi tini ano candidate swnamkha, CPM no harwi rikha. Je ideology no chwng tongmani, je ideology ni bagwi samung khlainani kok tongmani, a ideology chwng nukha chini samung khaithani 3 bochoro a ideology, a naharmung assembly rogo bo khlaijakliya, abo norok bebak no saimano. Tipraland ni kok ang bade assembly o recorded wngnai jat, zero hour o saya, pura assembly choli tongphuru ang bade jodi kebo sawi tongkha hwnkhe proman ridi, Tipraland ni kokno assembly o samani tongkha hwnkhe. Kokborok kokno Roman script bai ma khlainai hinwi Bidhan Sabha o jodi no kebo kok sai tongkha hwnkhe phunukdi, video tongo, tak to social media ni jug, joto electronics media joto nugwi tongo, sabo tamo kok sawi tongo. Tini Tripura hasteni Tiprasarok kwbangma jwngjalo kwlaijak, lekchomani hati rogo bwrwirok bongni manwi phalnani bagwi phaimani phalrijakya khlaimarok. Ang bade kebo thangwi abono protection rikha, amtwi hai kunu record norok nude nukha, takhukrok norokno sadi. Citizenship Amendment Bill no kasunani bagwi Madhab Bario kuthum laiwi police TSR bai direct fire khlaijak kha. Aphuru assembly o Simnani MLA Brishaketu bade tei kebo a kokjakmano twi khorang kebo titisa khna, ar titisa kha. Chwng dophani bagwi samung khlainai hinwi nongkhorwi phaijak. Chwng dophani sartheno, dophani bagwino samung khlainai, thinango bo khlainai. Ang nukha tini IPFT ni je leaders rok, IPFT ni kuchuk beremni leaders rok, chwng to, ang to tamo ba, ang sadharon khoroksa advocate wngwi samung khlai tongmani. Haiphano dophano hamjago hinwi yapri samani se IPFT o. Phiya chwng tini tamo nukjak, srai srai khe Tripura ni joto Tiprasa lukurokno sawi mano takhuk tei bukhuk song. Naidi, o jaga bubagra bai bo haino ADC election ni swkang khub chaitok kha ang personally bubagra bai IPFT no thansa khlai yakoi contest khlai rinani bagwi. Phiyaba tini chwng tamo nukjak kha? Chwng o jaga sudu seat no hamjagwi, montritto no hamjagwi o jaga BJP bai kagwi manya wnglai tongmani chwng nukjak kha. Haini bagwino chwng uansuknani nango takhuk tei bukhuk song. Dophano kubui kubui kha bai hamjakya hwnkhe dophani bagwi samung khlai manya. Tini ang bo dophani bagwi uansukyawi sudu nijini personal ani nukhungni kok, ani family ni kok simi, nijini nukhungni kok simi uansugwi tongkha hwnkhe ang tini resignation riglak khamu. Resignation rimani kwbangma karon tongmani, phiyaba ang sanani muchungya je agini je rajniti, je kaisa rajniti bodol yakar khai a rajniti bodolno hamya hinwi sanani abo ani naharmung ya. Ang kebono chikon khlainani bo muchungya, keboni selfishness samungni kokno ang dophani bwskango ekeba chwng salaikha hwnkhe bui khwnao, bui khwnakha hwnkhe abono salaiwi yapha tagwi mwnwi laio. Haini bagwino chwng jotono thansa khe samung se ma khlainai, khoroksa tei khoroksano majra berwi kok sayawi tongnani joto chaitok baidi. Jesa rajnoitik bodol phano wngthung, nwng tini IPFT yakarkha, hwnkhe no IPFT hamya, amo haiya. Chwng joto leaders no bujiwi bwskango ma agoknai. Kwbangma social media o, WhatsApp rogo ano IPFT ni chini leaders rok bo kok sahoro, ekeba division level ni leaders rok kok sahoro, kok sao je tamni bagwi nwng MLA yakarkha, nwng paisugwi thangwi mankhamu, MLA paisugwi thangkha hwnkhe chwng bo tei kisa kok satok khamu. Ang bahai khe tongnai, IPFT o bomo hai khe tongnai, karon IPFT o tongwi chwng Tipraland ni kok assembly o srai srai khe sai manya. Chwng Delhi o thangwi IPFT ni naharmung Tipraland ni kokno srai srai khe samani nukya. Social media o rijak nugo je Tipraland ni kok kwrwikha. O jaga high level modality committee ni kok chwng thanai last je Delhi obhijan, abo norok jotono nukbai khna social media o, chini borom gwnang tribal welfare minister bini post o bo niji post khlaio je khorok bwrwi chwng bo niji da Prem Kumar, Dhananjay tei da Mongol borok khorok bwrwi khe thangwi tam tamno saka. Bo niji point kariwi swijak. Ek number point o tongo je special drive khlaiwi chakri ma twlangnai. Dui number point o tongo high level modality committee ni amo ma saklainai. Tin number o tongo 125 tomo Songbidan Songsodhon ma khlainai. Char number o tongo Kokborok no Roman script bo chwng Roman script o ma danai. Khe Tipraland ni kok le boro thangkha ba takhuk song? Chwng Tipraland no naharwi se bwswkangni samung khlainani tongmani. Kintu tini Tripura ni Tiprasa rok 2018 salo jotono ano nono vote riwi rohorkha Tipraland ni kok sanani bagwi. Tini a Tipraland ni kok boro kwmakha. Biyang thangkha, abo se aswk kok takhuk tei bukhuk song. Haini bagwino ang uansukha paithak chini bubagra, bubagrano chwng logi ma rithai, bubagrano chwng logi ri, bubagrani naharmung chwng abono success ma khlainai. Kwbangma lukurokno swngo Tipraland, Greater Tipraland tamo, Greater Tipraland khe mari mano ba? Greater Tipraland, Tipraland abo aphuru no mannai, jephuru nwng ang joto thansa khe samung khlaikha hwnkhe, chwng kok sawi mankha hwnkhe, srai srai khe chini manthai sokthani kokno chwng sawi mankha hwnkhe. Phiya tini politics no torjak laiwi sudu rajniti khlainani bagwi simi khoroksa tei khoroksa naisiklai manlaiya, khoroksa tei khoroksani bumung bai majra berwi kok salainani. A naharmung bai chini Tiprasarok mwthangjaya takhuk tei bukhuk song. Bo CPM se khlaio, CPM ni phaimani se IPFT o, bo Congress khlaimani se tabuk khai IPFT o, bo BJP tongma se bo tabuk IPFT o. Amtwi phaio. Hwnkhe IPFT je puila khlainai rok borok ni simi tongwi tongkhai to wngya bwle, joto rajnoitik bodol ni no phaina nangnai. Hwnkhe nwng a jaga bo khai tei kaisa rajnoitik bodol ni phaimani kwtal kwtal, bo kwcham, amtwi hai khe uansuklai jodi samung khlaikha hwnkhe chwng lai thangnai je TUJS 1967 ni simi andolon khlaiwi ADC swnam kwlangkha. Borok onek kosto khai, onek fighting khaiwi, swilaiwi o jaga Tripura ni Tiprasa rokni hamkrai ni bagwi ADC chongwi kwlangkha. A ADC amchaino chwng tini Tipraland sanlai tongo, othoba Greater Tipraland sanlai tonglaio. Hwnkhe chwng le bo aphuru ni slai tabuk 4G ni jora sokphaikha. Tabuk modern jug, jotono yagono Android mobile tongo. Aphuru mobile telephone ni kunu sepsap kwrwi tongmani. Phiya bongni andolon, bongni naharmung belai kheno kubui tei kahamni bagwi chwng tini ADC amchaio tongwi ma tongo. Chwng khe 4G ni jamana o 2021 salo phaiwi chwng tabuk tamo kwlangmano chini thinangni chini bwsa bwtwi busukrokno chwng tamo kwlangmano takhuk tei bukhuk song. Amono se uansukdi, chwng sudu rajniti no simi torjaklai tongkha hwnkhe chwng sudu post no bahai khe ang tei kisa MLA, MDC wngwi mano, abono simi uansuklai tongkhai wnglak. Ang IPFT khaiwi, IPFT ni khoroksa MLA wngwi samung khaibo, samung khlai tongbo dophani bagwi. Jodi party ni bagwi chaya samung khaibo hinjak khai ang teibo omtwi hai je IPFT ni leaders rok chajakya samung ang teibo khainai. Karon borok dophani bagwi samung khaimano se chajakya hwnkhe ang khainai, nwng ano chajagwi phan tongdi, chajakya phan wngwi tongdi. Ani je tongma kwrwima ang ani dophani bagwi ang riwi kwlangnai. Bwswk chwng kaisa family cholinale bwswk le nangba. Aboni bagwino ang ani family, ani nijini personal salary rokno ang je mansak dophani takhuk bukhuk chaya chukya rokno ang yak phologwi samung khlai tongo. Norok hoito social media ni bisingtwi nugwi tongna ani Sabrumni chini Bishal, Rumika songrokno thanai masono ang admission khlaio. Buma bupha khoroknwino thwi thango, othocho borok khoroksa 3.5 bochor, 9 bochor tei 11 bochor omo hai cherai. Bini nana songbo ekdom chukjaya. Borokno sabo pori sinai, ang niji thanai talrogo thangwi continue bongni admission rok khlai ang tabuk swk jora twi lockdown ni bagwi hostel khulok maya kho. Bongni admission fees simi se 45,000 nango. Tei abo ang to kebono sana thangya, hai phano lukurok bebak no sawi manwi tongo. Hwnkhe ang dophani bagwi samung khaina hinwi yapri sejak, haini bagwino dophani samung khlai tongo. O dophani samung khlai thani party IPFT ni khoroksa MLA hisabe abo sudu ani personal benefit hai personal credit no hanini bagwi ya, abo party IPFT ni bo credit no, karon kaisa rajnitik bodol ni MLA jodi omo hai khe thangwi samung khai tongo khe, a jaga ani simi credit ya, a jaga party IPFT ni credit. Tini ang party IPFT ni MLA hisabe nongni thani nini samung khlai je 3 bochoro je khlai mansak ang khlai kabukha, norok jodi khlai mankha hwnkhe khlaidi, ani je khlaijakya bara samungrokno norokno khlaidi, khlaithung hinwi ang uansugo. Tei tini nini phaidi, tini ni main point, main mudda, asol kokno teisa ang sotonwi tubuwano je newspaper o Brishaketu Debbarma bini MLA disqualified wngkha hwnkhe bo Simna constituency o tei bachaui man glak, omo hai khe je kokrok achailai tongmani. Abo disqualified wngkhai bade bachano, bade bachaya, sabo bachanai, tamo wngnai, amono naharwi to chwng dophani samung khlai maya takhuk tei bukhuk song. Ang tini bubagrano logi rithani, bubagrani samung khlai thani, bubagra bai samung khlai kha hwnkhe ang MLA wngna nangnai, ang montri wngna nangnai, amorok to kwbangma lukurokni kwbangma uansukmung. Brishaketu a jaga montri chana bagwi se thango. Ahare, nwng swkang puila dophano se hamjakgra di. Aboni pore se ang jodi no lubi hai khe ba ang jodi no nijini sarthoni bagwi simi uansuk kha hwnkhe ang tini kuno dini MLA resign rinani kok ya. Karon MLA tongkha hwnkhe nini SDM, DM, SP, DSP, SDPO joto officer rokno salute rwo, sir nungo, tei nini salary tongo, beton tongo, quarter tongo, nini PG tongo. Hwnkhe nwng ang khe amo naharwi tong mangla khamu, tini ang resign rikha, resign riwi yakoi o jaga ang no teisa MLA wngphina, amtwi to chini naharmung ya. Specially ani naharmung kuno dino amtwi kwrwi, ang dophani bagwi samung khlaina hinwi nongkhorjak, ang chango ri khajak, hwnkhe politics khaikhe simino dophani bagwi bo samung khlai mano amtwi ya. Ang college o pore phuru ni simino ang dophani bagwi samung khlaio. Aphuru ni simino ang aphuru kunu raja bai sije sinilaiya. Haiphano chwng chini bubagra Maharaj chini itihas no chwng mwthang narwkna nango. A uansukmung uansugwi ang college o pore phuru ni simino bubagrani picture bai, bubagrani photo bai, bini mangpili bai jekunu program khaikha hwnkhe ani program o norok nai manano, Tiprasa Sikla Bodol hini ani ya chini Simna amchaini sikla rok bai songchajak. Tiprasa Sikla Bodol rok je samung khlaimani bubagrani mangpili kwrwi amtwi chini kunu program kwrwi hai se takhuk tei bukhuk song. Chini joto health camp, legal awareness camp, free legal aid camp, nini felicitation, borom rimung program, omo hai blanket distribution, omo hai program rok, panda rok ang agi rajniti khlaiya phuru phano khlaio. Kwbangma lukuroknino rang puisa obab kwrwi wng mano, kintu omo hai khe dophani bagwi samung khlai phainani, ekebare nijini sacrifice khlaiwi dophani bagwi samung khlainani abo nwng uansuk naidi, khorok bwswk tong, tak to social media ni jug, jotono nugwi tongbaio. Nwng chwng nainai di, chini bubagra bwswk khe sacrifice khaikna, ang to tamo sacrifice khaikhe ba, chini bubagra CEM wngnani tongmani, tini CEM bo wngya, bo Y category ni security twi tini tongwi mankhamu aram IAS khai, phiyaba dophano thansa de khlai mano, Tiprasa rokno mwthangwi de kwlang mano kunu rokom, a naharmungno naharwi se samung khai tongo. Kebo ani o live video nai tongwi kebo khoroksa bai khoroksa ta walai di, ang swijak nukha. O jaga bakpar rok hinwi swijak rok tongo, gamtwi rok ta hinlai di. Karon chwng Tiprasa bai Tiprasa sob somoi no walai laio, rang puisa lub ni bagwi kwbangma samung khlaina tongmani khlaijakya. Chini Tiprasa rok khe hwnkhe kisisa rang baino paijagwi thango. O uansukmung rok phatar haste, phatarni borok phainai rok, o tokha kosom rok sai mansukha chini Tiprasa rokni choritro, chini Tiprasa rokni character. Aboni bagwi borok sujuk mano, subida mano je borok yapha tagwi chini Tiprasa rokno mwnwiwi thokainani. Hingkhe aboni hoite chwng yak kakna nangnai takhuk tei bukhuk song. Chwng thinango teibo dophani bubagra bai samung khlainai, kaisini kisisa kok bara tongkho je Madhobari o khorok bwrwi je guli nangjak borokno Tipra Motha tabuk chakri rinani thangwi tongo tei o July mas ni bisingno bokno haino contract basis o twlangwi ulo bwswkango DRW khlaiwi bokno chakri twlangbainai. Tei CAA ni birudde samung khaiwi chini Montri Lal Kaipeng songrok Biswajit Debbarma bwtharjakma rok bwswkango chwng thangwi tongo bubagra bai. Borokni nogo thangwi borokno chwng chubachu khlainai. Protekta family no chwng 1 lakh, 1 lakh khe rang rinai. Karon kwthwino to tei banchi twi maya. Haiphano chwng chini dophano hamjagwi chini dophani bagwi samung khlainai. Chwng naidi bubagra nijini muchungma bai chini Riyang je soronarthi hinjagwi tongnairokno tini o jaga Bru settlement khlaiwi kendro sorkar bai tini o jaga Tripura o tongnani sujuk khlai rijak kha. Tei omo hairokno nugwi joto lukurokno agugwi phaina nango thansa o, bubagrani thansa o jotono phainani bagwi ang joto lukurokno no koyo. Tei Tripura hasteni kwbangma Tiprasarokno ang jephuru IPFT MLA wngwi samung khlai tongphuru ano hamjago sir, I love you sir, salute sir, ang nwng ani role model sir, omtwi hai khe kwbangma lukurok ano message khlaio. O message khlai tongnai joto lukurokno jesa rajnoitik bodol phano khlai di, phai di, ang tini bubagrano logi rinani bagwi thangkha, tei tabukbo bubagrani logi phaiyakho. Joto Tiprasarokno ang koinai, phai di, bubagrano logi rilaiano. Politics no torjak yaui, dophano torjagwi, dophani bagwi samung kisisa phano chwng achai phaikha, chwng salsa thwinai, chwng thwiya sani, chini ol langma tong sani, chwng dophani bagwi je samung khlai mansak khlai langnai. Jora, jora kebono naisingya, jorani mote jora laiwi tongo, jora kebono naisingya, kintu chwng jorano use khairwgwi mano. Phaidi, jora kwrwi takhuk tei bukhuk song, chwng use khailaiano, bubagrani thansa o himlaiano, chwng Tripurani joto jesa bodolni neta rok phano wngthung, jotono no koinai, bubagrani thansa o phaiwi chwng bwskang himlainai. Kwbangma borokni, kwbangma lukuroknino swngmung tongo, netaroknino swngmung tongo je chwng tabuk bubagrani logi thangkha hwnkhe chwng dam de mano ba? Actually, dam bahai khe mannai, post bahai khe mannai, bahai khe respect rijaknai, abono simi chwng naharwi tongkha hwnkhe bwkhao kai Tiprasarokno mwthangnani muchungjago, Tiprasarok wanjwirok bai thokokjak kha, chwng tei banchiliya hinwi chwng khao khe uansuk laio. Kintu samung khaina thangphuru hwnkhe respect manna muchungjago, dam manna muchungjago, sujug subida manna muchungjago, ticket manna muchungjago hwnkhe chwng dophani bagwi uansukmani kwlaiya takhuk tei bukhuk song. Chwng kha kuar bai, kha saharwi, kha phiyogwi chini dophani bagwi samung khlainani hwnkhe kunu pot nangya, kunu dam rijaknani nangya, sudu bubagrano logi riwi bwskangni salo chwng Tiprasarokno bahai khe mwthang mannai, abono se uansukdi hinwi ang joto lukurokno koinani muchungo takhuk tei bukhuk song. Hwnkhe phaidi chwng kebo thinango khoroksa tei khoroksa bai majra berlaiwi kok salaiwi tongkha khe chwng saimannai, karon 70 71 bochor romwi chwng Tiprasarok bishes khaiwi politics no, rajnitik no, rajnitik ni o hakoro kwlailaiwi onek dukhu manlaikha, onek borokni, kwbangma borokni kok rimani kok narwkjakya. Phiya chwng tini phaidi, chini bubagrano waisa chwng jora rilainai, karon bubagra sacrifice khaimani chwng nugwi tongo. Chwng kwbangma phataro porinairokno tuthani rogo, chini kwbangma Tiprasa chukjakrokno chubathani rogo, tei chini borokrok, chini je hani bagwi samung khlailangnai, chini Bir Bikrom Jamatiani bumungwi, hai khe Bir Bikrom Jamatiani statue rok chwng ready khlai tongo. Abo Khumulwngo chwng thepajaknai. Tei Maharaja Bir Bikromni statue abo bubagra nijini rang bai, ADC sorkarni rang bai ya, nijini rang bai abo tabuk ready khai tongo, abo Khumulwngo thepajaknai. Hwnkhe omo hai khe kha kuar bai kha khulugwi je samung khlai tongkha hwnkhe chini bubagra, chwng tamni logi riya wngthai takhuk tei bukhuk song. Je borokrok, je lukurokno kok riwi kok narwkya, kok sawi vote simi naharwi tini kuchuk sakao achuk tongkha hwnkhe amo hai hwnkhe dophani bagwi chaya kwlaio. Ang niji chaitokkha 3 bosor MLA wngwi ani simnani lukurokno, kwbangma borokno o kokbo sao je simnani borokno nwng dhuka rikha, nwng thokaikha. Ang kunu simnani borokno thokaiya, dhuka riya. Je samung simnao 70 bochor romwi wngya, ang 3 bochor baino a samungrokno ang tini khlai rikha, abo twrwk twrwk khlaijagwi tongo, abo bebakno srai srai khe nukjaknai tei koyek bochorni pore, nini Ekalavya school, nini Navodaya school, tei lama, hospital, twi bebakno ang lukurokni bagwi khai kwlangjak, hwnkhe chwng lukurokni bagwi samung khlainani bagwi kunu neta, montri, MLA wngnani nangsugo, amtwi hai kunu kok kwrwi. Chwng dophano hamjakha hwnkhe, jatino hamjakha hwnkhe, kha kuar bai chwng samung khlaikha hwnkhe, chwng MLA wngya phano, montri wngya phano, dophani lukurokni, chukya borokrokni ganao tongwi mano. Aboni bagwi chwng jebabe samung khlai tongo, bubagra je lama twi himwi tongo, a lamao chwng himlaiano phaidi. Karon o modern jugo chwng kuno na kuno kichu chwng chini Tiprasani bagwi, chini bwsa bwtwi busukrokni bagwi chwng mungsa samung khlai kwlangna nango takhuk, takhuk bukhuk. Norok abo uansukdi, angbo uansugo. Ar paithago haino hai koinai, chwng potno lubya, potno naharwi chwng samung khlaiya. Specially norok ano believe khlaidi, ang bwswkangni by election o bachanai de bachaya de, abono naharwi, hai khe ba ang MLA no wngphinai, amtwi hai uansugwi ang resignation riya takhuk tei bukhuk song. Amono norok srai srai khe bujiwi nahardi. Ang tini dibor jorani live phaimani je nai tongnai, je ani o video no share khainai, ano chajaknai, chajakya, jotono no ani khakchangma tei hambai yapharo. Hwnkhe phaidi chwng rajniti no tei torjak laiyawi chwng thinango ani rajnitik bodol kwplai wngkha hwnkhe sujug subida naharlaiano jora naising tongna ba a uansukmungno uansuk laiyawi jorano par khlaiyawi chwng jorani bisingwi samung khlaikha hwnkhe chini dopharok obossoi banchinai. Aboni bagwino phaidi chwng bubagrano kubui bwkha bai logi rilainai tei kebono asawiya, bubagrano asawi chwng logi ma rilainai. Kintu o jaga rajniti, rajniti hinlaiwi, politics hinlaiwi, ani dol, nini dol, ha, BJP, CPM, IPFT, INPT, tamo jesa dol phano wngthung, phaibai sidi, chwng bubagrano waisa logi rilainai. Haiya khe chini naharmung, chwng chini naharmungo sogwinani belai kheno kothin. Karon bumtwi hai khe leaders rok samung khlai tong, sabo bumtwi khlai tong, kubui kubui samung sabo khlai tong, abo je khlai tongnai bo sai manya, je lukurok nahar tongnairok, je nai tongnairok, borokno sawi mano takhuk tei bukhuk song. Ang kebni birudde sanani thanglak, sana hwnkhe kwbangma kokno sajaknai tongo, hai phano chwng personal attack khlaiya, hwnkhe kebono hamya hinibo sanani muchungliya, karon bahan bwthwi gwnang joto borokno kisa selfishness tongo, sak sakni bagwi uansugo, baithangni bagwi simi uansugo, amtwi hai borok kwbangmano tongo, hai phano chwng borokni bagwi tei kunu saliya, chwng bwswkangni samungno khlai thani se Tripurani jotto lukurokno ang koinai, norok ano logi rikha hwnkhe ani bwswkangni samung ang teibo kaham khe khlai manani hwnwi ang asawino jotto lukurokno ani khakchangma tei hambai tei khulumma yapharwi ani diborni live khaimani orono paikha, jotono no hambai khulumbaikha.